أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين، آمين يا رب العالمين. Sudah kita minggu tadi membahas tunggal gamatan sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pertama, yaitu wujud, artinya ada. Berarti mustahil Allah Ta'ala tiada. Dalil yang paling nyaman, paling gampang, paling enteng dipaham, yaitu dalil adanya Allah Ta'ala adalah alam semesta. Alam semesta begarak, ciri ada yang menggarakakan. Alam semesta bediam, ciri ada yang mendiamakan. Tauhid menjawab, yang menggarakakan, yang mendiamakan itu namanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lampu, mbah anu benyala, mbah anu pajah, kena benyala, kena pajah pulang. Otak kita langsung memaham, cepat memaham, pasti ada yang mengetek. Pajah benyala, pajah benyala, pajah benyala. Tup di otak kita nih langsung terpikir ada nang mengetek nih. Kada tahu lagi nang mengetek nih hantu kah? Kada tahu lagi. Yang penting ada dulu yang mengetek. Nah, ketika kita melihat alam semesta, melihat makhluk di alam dunia, begarak dan bediamnya itu cepat otak kita nih memaham ada urang nang menggarakakan, ada yang mendiamakan. Sebagaimana cepatnya kita memaham lampu benyala, lampu pajah, ada yang mengetek. Ya kah? Nah, mudahan kita paham. Nomor satu sudah wujud kita. Berarti apa aja yang kita lihat, apa aja yang kita temui di hadapan kita, itu menunjukkan ada Allah Ta'ala. Nomor satu semalam ya kah? Hafal aja sudah tak? Nomor dua, yang kedua, sifat Allah Ta'ala yang wajib kita ketahui yaitu kidam. Artinya sedia. Arti sedia kada baawal. Arti kada baawal, Tuhan kada diulah. Allah ada, satu dulu. Dan Allah Ta'ala kada diulah. Ya kah? Kidam ngarannya. Wujud, kidam. Bako kena dulu, belum belajar. Dua sudah hafalan kita dibawa bulik, ya kah? Allah Ta'ala ada dan Allah Ta'ala tu kada diulah karena sidin kadada awalnya. Kalonya kita ada awalnya, kambing ada awalnya, ya kah? HP ada awalnya, made in Cina kah made in Jepang kah? Ya kalo? Kalau Allah Ta'ala tu kidam, kada diulah karena sidin kadada awalnya. Kada diulah tu pang, ada tapi kada diadaakan. Nah, ya kah? Dalilnya sama aja dalilnya. Dalilnya Allah Ta'ala itu ada, kada diadaakan. Allah Ta'ala ada, kada diadaakan. Dalilnya jua alam semesta. Ketika kita melihat nasi nih di hadapan kita, ya kah? Lalu nasi tadi kita suap pakai tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Minimal itu bacaannya. Mun di tangah-tangah pang kada ingat bismillah, bismillahi awalahu wa akhirahu. Karena jar bila makan bebismillah, iblis kada umpat. Jadi munnya kita kada bebismillah diumpati iblis. Pas handak habis kita baca bismillah, muntah iblis tadi. Nah, jadi mun handak melihat iblis muntah, bismillah di tangah. Cuman kada kelihatan jua pang iblisnya, kada temakan lagi pian nasi. Nah, nasi di hadapan kita, kita suap nasi tadi, itu dalil Allah Ta'ala wujud, Allah Ta'ala qidam. Kenapa Allah Ta'ala wujud, Allah Ta'ala qidam? Dalilnya di situ, Allah Ta'ala melayani kita lewat nasi, lewat tangan, lewat muntung. Plak, kita ambil, bismillahirrahmanirrahim. Kita buat ke muntung nih. Allah Ta'ala ada melayani pulang lawan kita. Han, luar biasa ya kah? Karena orang nang tadahulu itu nang kawa melayani. Bila orang tu tadudi kawa lah melayani. Anak nih lahir, anak lahir. Maulah si anak melayani kuitannya, membajui, menyalawari, ya kalo? Pasti nang tadahulu nang melayani. Blak lahir anak dipopoki, ya kalo, diadzanakan, diqamatakan, dibacakan inna anzalna sakali atau tujuh kali, karena orang nang dibacakan inna anzalna lagi halus sampai ka mati orang kada kawa menzinahi inya dan inya kadada niatan handak bezinah. Ya kah? Bagus dibaca tu, bah jar lambat guru ni madahi. Ulah bahasa pulang. Ya kah? Sakali atau tujuh kali. Bagus tujuh pang. Hafal ja kalo inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr sampai habis. Nah. Makan disuapi, manyusu disusui, guring ditampuki, bakamih dipupuki. Allahu Akbar. Karena kuitan tadahulu. Jadi kawa melayani si anak nang hanyar lahir. Nah, Allah Ta'ala itu tadahulu. Huwa awwalun, huwa akhirun, huwa zahirun, huwa batinun, laisal uyunu tarahu. Laisal uyunu tarahu. Tapi sayang mata kita ni kada kawa melihat sidin secara langsung, tapi pakai dalil, pakai bukti. Mana buktinya? Nih, makan disuapiakan, minum diminumi, ya kah? Babaju dibajui, ee dibasuhi, bapupur dipupuri. Banyak pupur sidin lah. Ya kah? Allah Ta'ala yang awal, tapi kada baawal, sidin melayani kita. Maulah ketika makan kada ingat lawan sidin. Maulah ketika minum kada ingat lawan sidin. Maulah ketika babaju kada ingat lawan sidin. Mau makan teringat padamu. Mau minum teringat padamu. Mau beol teringat padamu. Oh kasihku. Wah, mana gitarnya? Mana gitar? Allahu Akbar. Ayo. Allah Ta'ala melayani kita. Hatan makan, hatan minum. Makanya kita disuruh tuntung begawian nang bagus diucap alhamdulillah. Betarima kasih kita lawan Allah Ta'ala nang melayani lawan kita. Padahal kita ni penyambahyang ya kada jua. Pamuasa Senin Kamis jauh banar. Sekolah rancak parai, nuntut ilmu balang kambingan, ya kah? Mbahanu muntung nyambati urang. Mbahanu pulang bejalan nih, bejalan ke mana-mana kah, mahayatau. Kada tahu, banyak beisi salah, tapi Tuhan tetap melayani kita. Oh kasihku. Han. Ayo, Allah Ta'ala kidam. Tuhan melayani kita, maka disuruhlah kita untuk bersyukur. Di mana kita melihat Tuhan melayani kita? Di alam semesta. Nampak banar Tuhan tuh. Nampak Tuhan tuh ada, nampak pulang. Semalam nang kaya apa kita melihat TV, di dalam TV ada siaran, ya kah? Nang kita lihat itu siarannya, bukan TV-nya. Biar ke mana-mana pian maanggung TV, tapi siarannya kadada, napa nang ditonton? Ya kah? Nah, ketika kita hidupi TV-nya, timbul siarannya, oh ternyata di dalam nasi ini ada siaran, Allah Ta'ala melayani aku, kanyang timbul, ya kah? Timbul ampih haus, timbul kada lagi tabuka aurat, babaju sudah, timbul kawa baapa-apa. Jadi amalan kidam ni, ujar Sayyid Utsman Batawi di dalam kitabnya Sifat 20, maka seyugianya, sepantasnya bagi mukmin muktakid untuk mengamalkan syukur. Bersyukur kita beisi Allah nang ada, nampak pulang adanya, melayani pulang lawan kita. Ya kah? Nah, cara bersyukur, cara bersyukur, berterima kasih kita lawan Allah Ta'ala dan kita haragai layanan Tuhan nang ini. Misalnya dijadiakan Tuhan tadi nasi, haragai nasinya. Jangan sampai nasi tadi dihina. Jangan sampai nasi tadi besabakan makan. Jangan sampai nasi tadi tebuang-buang. Jar urang bahari napa? Kada habis nasi, mati ayam nyawa. Padahal tuh titik di situ. Bila kada habis nasi, habis sudah kisahnya. Mati ayam nyawa, lain pulang kisahnya. Cuman handak supaya kakanakan ni kada purici makan, purici, paham lah purici. Makan tuh bahamburan. Lalu diulahakan kalimat sama itu, ya kah? Jadi bujur-bujur makan bagamat. Nah, jangan wah raup lima jari. Ini gin nya handak dilebihi jaka kawa. Wah, wah. Nang kaya itu, ya kah, mamakan. Haragai nasinya, jangan dibuang-buang, jangan dihina. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika disurungi makanan, sidin kada pernah menghina. Siapa nang memasak nih? Tuan rumahnya nih kada bisa nih. Ada ahli. Masak habang masin kaya ini. Bungul. Nang tasinggung tu tuan rumah, nang tasinggung tu ampun masak habang. Siapa ampun masak habang? Allah Ta'ala nang ciptakan. Bungul ji Tuhan ini, kalau kada kuda barii lagi. Ya, nang jar urang bila mawada makanan penyempit rajaki. Nah, ya itu. Iya kah? Nah, hargai, hargai. Ka tukang urut kita. Bilanya kita ka Silahu, datangi tukang urut, ya kah? Ka tukang urut ni maapa? Mancarii layanan Tuhan nang bisa maampihakan ka Silahu. Kalau kita mencari Tuhan, ke mana mencari Tuhan? Laisal uyunu tarahu. Adakah alamat di Google Allah Ta'ala? Jalan Ahmad Yani kilometer. Kada tatamu bacari Tuhan. Nang dicari tu layanan Tuhan ni di mana nampaknya? Ka tukang urut sidin. Nang tukang urut ni nang ahli pulang, mun kada ahli yang tabarubut bulu batis. Nang ahli dicarii. Ya kala? Imbah baurut pang, batarima kasih lawan tukang urutnya. Imbah batarima kasih pang, julungi amplop lawan tukang urutnya, jangan makasih wara. Nya Allah Ta'ala jua nang maampihakan tukang urut ai jar. Ih, ditempeleng sidin. Sarik sakalinya, kanapa nyawa sarik jar tukang urut? Allah Ta'ala nempeleng nya. Tiwas, salah pander. Urang bapander lawan layanan Tuhan, urang bapander lawan perantara Tuhan, urang bapander lawan mazharnya Tuhan. Jadi ke situ jua kita bapander. Jangan Allah Ta'ala, Allah Ta'ala. Sampai ajannya Allah Ta'ala, Allah Ta'ala. Lucu banar. Iya kah? Bisa-bisa lah maandak pender. Babnya ini, ini, babnya itu, itu. Jangan diperaung. Ya kah? Handak begunting, ke mana kita mencari layanan Tuhan nah? Sedangkan hati kita handak melihat Tuhan nang wujud, Tuhan nang kidam, ke mana kita mencari tukang gunting? Handak begunting nih ke mana? Ke tukang tambal ban. Dicucuk sidin banar ai kepala kita. Nang pasnya layanan Tuhan begunting di tukang gunting. Ya kalo, bilanya buntus ban ke tambal ban. Bila rusak mic ke tukang sound. Nah. Inya layanan Tuhan nang kita pandiri, ya kalo. Ya Allah, ya Rasulullah. Nan mati sidin. Ya kah? Nah, yang paling nampak di hadapan kita, layanan Tuhan yang luar biasa, yaitu abah lawan mama. Ayo, coba pang kakanakan-kakanakan nang anum-anum nih, haragai kuitan tampulu ku masih ada. Kuitan itu adalah nampaknya Allah Ta'ala melayani kita lewat abah mama. Jangan disariki kuitan, jangan dibahas-bahas dengan kata-kata kasar lawan kuitan, jangan kuitan dibawai bakalahi. Himungi sidin. Ketika kita mehimungi kuitan, sama hakikatnya kita mehimungi Allah Ta'ala. Ketika kita membantu lawan kuitan, sama kita hakikatnya memandang dan betamuan lawan Allah Ta'ala. Ayo. Ridallah fi ridal walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridhonya Allah itu andaknya di kuitan, dan murka Allah pun andaknya di kuitan. Bila kuitan ridho, Allah ridho. Bilanya kuitan murka, Allah murka. Ayo sayangi kuitan, jangan dibubunguli. Sekolah bepadah bayar SPP 150, padahal seminggu tuh 40 aja sebulan SPP nih. Ya Allah, kuitan dihujunginya. Kada untung dah jar, munnya kada dihujungi. Nah, kuitan diulahnya politik, diulahnya dagang. Hati-hatilah kalau kupina tasusulait hidup kena tuha. Ya Allah, ya Rasulullah. Bepadah nungkar kitab, sakalinya meisikan kota ayang. Udah mati ja kuitan nih, bulik dari Martapura, anakku nih bawakan truk nih. Bunyi rancak nungkar kitab. Mak, kitab mak ai nah. Ah, 200. Imbah dibawa duitnya habis, kada karuan. Kujuk-kujuk wara inya. Bila malam bakawanan, barokoan. Han. Ih, bapadah lawan kuitan sekolah. Padahal seminggu dua kali gin amun turun. Hati-hati. Jangan, jangan, jangan sama itu. Haragai pang. Ini nah, Tuhan melayani kita lewat abah mama. Jadi mun kada maharagai abah mama, dimapa kita handak sampai lawan Tuhan? Kada sampai kita lawan Tuhan nih. Nang paling ganal harus kita haragai, kada kita haragai, dimapa handak lawan Tuhan? Mana bukti layanan Tuhan? Ayo, mulai lagi halus. Dalam parut sudah kuitan itu diberikan rahim. Rahim itu diambil dari kata sifat asma Allah Ta'ala, Ar-Rahim. Kasih sayangnya Allah nampak di rahim mama tuh. Hakon ja sidin kada betiharap guring, asal nang di dalam parut nih kada sakit, kada tatindih. Mun betiharap tabarujul banar ai jua, ya kalo lah. Amun tasungsang si anak hakon ja maurut bulang bulik ka tukang urut. Amunnya si anak nih pina kada tapi begarak dalam parut, ai jar, mati kah napa anakku nih? Iya nang USG sidin, ya kalo lah. Sakali diitihi sakalinya lalakian, mana mau hamil. Ganal parut sidin. Ih, kenapa jar kada begerak parutku nih, mati saku di dalam jar. Tahi isinya. Itu lain, lain tuh. Ya kalo lah. Kan. Ada jar amalan supaya bayi itu nyaman keluarnya. Bukan bacaan, bukan wiritan. Amalannya apa? Bila parak arinya tuh rancaki mencoblos. Tahu tuh bujur kadanya ulun kada tahu lah. Ya, jadi bilanya parak artinya supaya lunggar jar kaluarnya dan ada pelicinnya. Aneh jua lah. Cuman kitabnya ulun kada tetamu pang. Buhan siapa kalau menyambat tuh. Itu dalil orang nang kada tahan lagi jua daripada mengocok ya. Bisa jua ya kalau lah. Nah, ya kah? Kaluar anak. Kaluar anak nah. Ayo dilayani akan oleh kuitan, Rahman Rahim Tuhan tuh nampak di kuitan. Dilayani, disusui ya kalau dilayani behimat. Bahkan ketika mangidam, mangidam ini kada nyanyamanan ih. Mangidam hakun aja kuitan ni manggawi napa nang dikidam makan bini nang di dalam parut ya kala. Aku handak makan durian jar, tukarakan durian. Tapi jangan banyak pang, mun banyak tuh ngarannya kapingin sate jar. Sate haru mendua tiga kali sate aja nang dimakan tuh lapar ngarannya. Lain mengidam, takana pian nang ngalih mengidamnya. Ulun handak mencium knalpot Alfa jar. Hah. Kamana pian cariakan Alfa wahini ngalih banar. Ayo, untung ada pakaian beisi Alfa nang barang antik. Ih, itu gin kada mau hidup lagi. Nya barang antik tuh, barang tuha tuh dihidupi ngalih. Tapi bila mau hidup sudah ngalih mati. Nah, itu barang tuha tuh. Iya kah? Ada lagi nang aneh, ulun jar handak mancium gundul kai. Nah, paksa kai begundul. Ngalih banar. Ih, ha. Tapi tatap digawi melayani kuitan tadi. Itu bukti Tuhan melayani lawan kita. Maka kita nih setiap hari, setiap detik, setiap waktu kada pernah lepas dari layanan Tuhan ini. Kada pernah lepas, bujuran. Maka dari itu amalan yang kita paham, kita nih paham belajar wujud, belajar kidam dilayani Tuhan, bersyukur tarus pasti alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah tarus ucapannya ini nah. Tuntung keluar daripada WC, ghufranaka alhamdulillahilladzi adzhaba anniyal adza wa afani. Tuntung makan, alhamdulillahilladzi at'amani wa saqan, apa, wa saqalana wa ja'alana minal muslimin, ya kah? Nah, bacaan-bacaan nang kita bahari itu sebenarnya maulah hati kita ini supaya ingat lawan Tuhan. Ayo, sampai ka mati insya Allah layanan Tuhan ini kada habis, kada habis. Dah nah kita ingat ya Allah. Ya man yara la yura, ya man yara la yura, wa fadluhu ammal wara, wa fadluhu ammal wara, biman ilaika qad sara, ruhan wa jisman la mira. Ya man yara wa la yura, wahai Tuhan nang melihat, melayani, memberi nikmat, wa la yura, tapi kami kada kawa melihat pian. Cuman sekadar melihat layanan pian. Di mana bukti kawa melihat Tuhan? Wa fadluhu ammal wara. Karunianya, nikmatnya, rahmatnya, pelayanan Tuhan, ammal wara, itu meliputi sekalian alam semesta. Siapa aja nang hidup, siapa aja makhluk Tuhan, pasti dapat layanan Tuhan. Maka amalannya bersyukur. Mudahan kita bersyukur semuaan ya kalau lah. Jangan lagi ada nang pina camuh, heng otak, merasa kada cukup. Nya syukur itu supaya kita merasa cukup, cukup Tuhan ai. Ini cukup Tuhan ai. Pian luar biasa melayani ulun sudah. Luar biasa pian melayani ulun. Jadi kada pernah lawan Tuhan tuh behual karena amalannya syukur. Ya kah? Inya melihat pang Tuhan tuh memberi nikmat. Engken kada mau jua, ya kalau lah. Karena setiap yang datang ke wadah inya mengingatkan inya lawan Tuhan, maulah inya engken. Dibagi-baginya lagi duit tadi. Makanya orang-orang sugih, orang-orang sugih nang belajar sifat 20 inya kehimungan. Kada salah sugih. Kalau pang sugih hubbud dunia, kalau pang sugih itu pencinta dunia, belum tentu. Semakin banyak dunia datang ke wadah inya, dianggapnya dunia tadi layanan Tuhan. Dibagi-baginya pulang layanan Tuhan tadi. Semakin banyak inya melihat Allah Ta'ala itu nampak. Nah, kada engken dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, jar nang di rumah. Uma ancap menyembunyiakan ayam panggang. Ayam panggang nih. Diri ulun lah. Panat sudah. Nah, kelihatan jua anu acil-acil bungas di belakang nah. Kalau kupina ada sangkut seikong. Sangkut di dadayan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, jar. Hatan makanan. Hatan makanan nah. Ancap menyembunyiakan lawan ayam panggang, diandak ke atas lemari. Koler bebarian, padahal duit besimpanan ja 250 triliun. Magun-magun menyambat jua. Ya kah? Menyimpani ke atas, maka nang datang ni pulang, imbah assalamualaikum, tok-tok langsung masuk, aku masuk lah, jar. An, pulang gelebakan lah. Ayo maandak ke atas lemari. Maandak ke atas lemari. Ya kah? Ni kawan ni mungkin akrab banar sudah. Ya kalau lah, cuman seakrab-akrabnya kawan lah, ingatakan tetap beahlak bila masuk ke rumah orang. Kalau kota masuki kawan nang sudah bebini, hatan orang lah. Ih, mencari rasa di ruang tamu, ya kalau lah, megawinya di ruang tamu. Astagfirullah, jar nah lalu kaitu ai lagi. Tetap dikatok, assalamualaikum. Bila orang kada menyahuti, jangan masuk dulu. Aku masuk lah, jar. Ini kisah nih, ya kalau lah. Masuk ai. Eh, bapak nih, jar, di dapur, kada, jar, pandiran bener ai. Nang si engken tadi, si engken. Rupanya nang si nang masuk nih pidik jua. Rupanya orang nih makanan nah. Bau ayam panggang nih ada. Mata sambil melihat ja, ih, kayapa habar kawan nih, jar. Ih, kayapa habar nih, jar. Melihat di atas lemari ada ayam panggang. Ya, baik banar, jar, habarku nah, aku handak beelang banar ai. Beelang. Napa nyawa ke sini? Kada apa-apa ai. Aku tadi kam di jalan tamu ular ganal banar, panjang pulang. Wah, iya kah, jar. Kayapa panjangnya? Nih ular nih lah, nah, ini contoh nah. Mulai sini panjangnya bisa ada sampai ke sana sako, jar. Rupanya di atas situ ayam panggang. Ayam panggang di atas situ. Ular tuh seini, jar. Panjang ada pang tikas lemari tu sako, jar. Nah. Ih, han. Ngaran palui lah, otak palui ini. Ayo, umanya, umanya, apa ayam di atas situ, turunakan. Turunakan. Turunakan umanya kan disimpan di atas situ. Han, umanya ini bungul banar jua. Padahal seorang nang engken. Han, Allahu Akbar. Ih, lucu jua yang lagi kisah ini lah. Makanan ai, otak palui umpat jua makan takurihing, makasih lah, jar, bulik lagi. Habis ayam jua sepanggal. Allah, Allah. Ih. Nah, jadi maulah engken, kada mau engken. Kenapa? Karena nya melihat Allah Ta'ala. Jarnya ni ampun Tuhan jua. Munnya aku bagi-bagi, nyaman inya melihat jua lawan layanan Allah Ta'ala. Iya kah? Nah, mintu tu maksudnya. Jadi, sebagai keringkasan sementara, bahwa ketika kita melihat bergeraknya dan berdiamnya alam semesta, di situlah bukti dan dalil kita kawa melihat Allah Ta'ala itu ada. Ya kah? Kita kawa tahu lawan guru di dalam rumah, ada dalil. Kita kada melihat lawan guru di dalam rumah, tapi ada dalilnya. Dalilnya di mana? Dalilnya melihat sandal guru. Melihat lawan kendaraan guru, berarti sidin ada aja di rumah. Melihat lawan mobil guru, melihat lawan tapih atau selawar atau baju ampun guru, tuh dalil namanya. Nah, jadi setiap sesuatu tuh menunjukkan langsung panahnya hati kita nih, tak, Allah Ta'ala ada aja. Ada aja Allah Ta'ala, parak pulang. Allah Ta'ala ada aja, parak pulang. Kalau pian belajar masalah apa namanya itu, setiap sesuatu tuh ada tanda, ya kah? Setiap sesuatu ada tanda. Binian kasihan kada mendangar. Anu, privasi aja lah. Ini bubuhan lalakian aja. Ulun kada madahi. Kaya apa kasih tuh? Allahu Akbar. Han, kasihannya bebinian kada mendangar. Minta ampun sila. Itu di dalam firasat, kitab firasat ya Allah. Cuman jangan bulik ini mengitihi lawan jempol batis kawan. Hei, jar. Halusnya, halusnya, jar. Uma gonolnya benyawa ini. Lalu sakalinya imbah tasipak meja batisnya. Ciri, ya Allah, ciri, ciri, ciri. Nah, itu ciri. Jadi alam semesta ini kenapa tak kasih itulah? Lucu jua. Ciri Allah Ta'ala ada, alam semesta ini bergerak dan berdiam. Nah, itu aja ringkasan sementara ya Allah. Karena sambungannya yang ketiga, bako. Ini tampulu ingat, jar besaruan seberataan malam Sabtu yang akan datang, insya Allah, sebagaimana yang sudah kita bicarakan minggu tadi, kita maadaakan haul Syekh Seman Madani, guru daripada Datu Kalampayan. Malam Sabtu yang akan datang kita mahaul Syekh Seman Madani. Nah, jadi pian disaruani seberataan dan tolong bawaiakan keluarga-keluarga, mun handak umpat silahkan dibawa, ya kah? Dan kami kadada bepipintaan masalah dana, tapi bilanya ada yang memberi, kami terima. Kenapa jadi disampaikan ini? Untuk supaya menghilangkan suatu yang kada diinginkan. Kalau pang pina ada orang nang berjalan ke rumah pian mengatuk, "Assalamualaikum," jar. Lain nang tadi, lain lah. Nang langsung masuk tadi lain. Anu, bepintaan jar gasan haul Syekh Seman di RT 1 di kampung, ya kah? Nah, kadada, kami kadada manugasakan panitia ataupun jamaah nang bepintaan kuliling kampung. Nah, mudahannya jangan anu, usah ke Pulau Sarinya bepintaan. Nah, itu ngalihnya. Jadi supaya tahu aja kita kadada kuliling-kuliling, ya kalau bilanya ada nang memberi, kami terima. Nah, ya kah? Alhamdulillah nih sudah ada yang memberi aqua beberapa dos, ada yang memberi baras beberapa belek, ya kah? Belek kah balik, berapa balik, ya Allah. Ada sudah nang membantui macam-macamnya. Jadi disaruani semuaan yang di majelis atau nang di luar majelis atau pian nak membawa keluarga, disaruani seberataan haul Syekh Seman. Acaranya kita bemaulitan, memuji-muji Syekh Seman, kemudian baca manakib Syekh Seman sedikit, kemudian benasid sedikit. Mungkin talawas setengah jam pada yang biasanya sedikit ya kalau lah. Pemakanan lah guru jar, datang ha makan kah kada kah. Insya Allah kita bemakanan ja ya Allah. Tapi siap-siap dulu, jangan mulai pagi kada makan pian, supaya di haul Syekh Seman ja dapat makanan yang banyak. Nah, berakatnya bukan di makanan situ pang berakatnya. Hadir tu nah, hati kita terobati, hati kita ampih galau, hati kita bersyukur tarus. Itu makanan haul Syekh Seman, supaya bersyukur. Nah, bersyukur. Bukti Allah Ta'ala itu ada dan melayani lawan kita. Nah, ulun minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat lawan pian seberataan. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.